Hia soo wada de Auntwuat met Frauns un Jakob. Wie freien ons hia soo vondoag een freschet Thema äwa to gonen. Un vondoag hab wie wada een wieetvollet Thema ut 1. Korinta, oba ver daut well ekj emma een bät weeten, waut denkjst von ons Plautdietsch? Wie haben hia soo väl Enjelsch un dee waut Mexiko sent, haben Spaunisch mank. Waut hast du dan äwa Plautdietsch? En de Dietschlenda haben väl Huachdietsch mank. Un see sajen, wan ekj Plautdietsch räden doo, dan doo ekj meist Enjelsch räden. Ekj jleew, wie haben onse plautdietsche Sproak, ekj, mie es daut, frei mie sea, daut miene Mama aunhoolent es jewast un haft mie dee jelieet. Ekj denkj, daut moakt ons rikja, bie met onse russländsche Frind ooda onse dietschländsche Frind, waut ekj ha kjanen jelieet, nu aul irjentwua bie 15 Joa jekjant. Ekj sie sea rikj, daut wie haben ons kunt kjanen lieren, oba wie de plautdietsche Sproak nich hauden jehaut, dan kunn wie daut nich haben. Oba, na, daut es eene interessaunte Sproak, nich? Mie interessieet Sproaken, oba onse plautdietsche Sproak, dee haft, I mean, daut sent Dinja, waut ekj opp Enjelsch eene sea schwoare Tiet hab, Plautdietsch to sajen. Un soo uk de aundre Wajch rom, bie, wan du mol met, you know, de Wieed, daut äwa spretzen, daut äwa plenjren, daut äwa, doa sent soo väl Wäaj, waut wie daut sajen kjennen. Wie finjen dan noch hia mol eene schwoare Tiet, daut noch de aundre Sproak uk sajen, wan daut de aundre Wajch uk soo es. But jo, ekj sie sea mootich, daut ekj daut noch emol kaun. Ha onse Junges, kaun maun onse Kjinja emol vesocht, daut uk to sajen. Ekj jleew, moakt ons rikj. Jo. Dee sent soogoa daut Vestaunt, wan et mea aus eene Sproak kost, dan deit daut Vestaunt jrata woaren. Soo, jo. Un ekj saj uk daut, daut es opp irjent een Säajen, mea aus eene Sproak to weeten. Veleicht dee, waut bloos Plautdietsch kjennen, dee oajren sikj veleicht, wan wie de enjelsche Wieed mank doonen, oba wan dee dän Säajen wissen, waut daut es, de mearere Sproaken kjanen, woaren dee leewa vesieekjen daut to lieren, jleefst nich uk? Oh, weetst du waut? Dee haben Studies jedonen, dee weeten daut, daut wan een Mensch es ella woat, dan fangt dee sien Vestaunt aun een bät notoloten. Un dee sajen, enne Städ noloten, dan leewa noch eene Sproak lieren. Dee sajen, daut deit daut sea oppbuen. Mie es daut emma sea schod, wan Menschen eene schlajchte Enstalunk haben äwa eene aundre Sproak. Wäajen wäa haft dee Sproaken jemoakt? Dee haft Gott aula jemoakt. Hast du daut aul jehieet, woo see de Dietsche emma een Launt sieekjen dan? Aus de Torm jebut wort, aus de Sproak aula veschmäten wia, de Dietsche wieren gaunz bowen, dee musten jo emma bowen sennen. Aus dee rauf kjeemen, wia daut Launt aul aula enjedeelt. Okay, okay, soo nu noch. Nu sieekj wie noch emma een Launt. Jo, daut es sea goot. Jo. Jo, nu, ekj denkj uk, ekj frei mie werkjlich von de Sproak un ekj kjikj foaken wajch wieda met dit to moaken, nich? Oba dan uk, wan wie uk aundre Sproaken moaken kjennen. Jo, ekj hop, mie deit daut, soo aus ekj säd, mie deit daut emma leet, wan Menschen daut bodat, wan doa eene aundre Sproak mank es. Dan leewa vernämen, ekj well mie daut lieren. Jo, ekj denkj daut uk, met de Enstalunk komen wie väl wieda. Jo, soo goot, soo vondoag haben wie dan 1. Korinta Kapitel 7, dise von 17 bat 21, wua doa de Froag es jekomen. Un ekj well wada sajen, wie sent Menschen, wie vejäten veleicht Dinja, krakjt soo, ekj proow aul to finjen, wua de Audio krakjt wia, toom noch eemol daut horchen, oba woo ekj daut hab behoolen, wia dise Froag hia krakjt äwa dit Poat bliewen, daut beschnieden ooda nich beschnieden un soo, wie woaren ons hia seenen. Wie woaren bloos seenen, daut, soo de Froag wia opp dise Bibelvarschen un soo, wie woaren bloos seenen, dise Bibelvarschen dan to beauntwuaden. Aus daut dan krakjt woat no de Froag no sennen, no dee Wajch han jedeed, weet ekj nich, oba wie woaren vesieekjen, dise Varschen hia to beauntwuaden. Okay, woascht du dee mol eemol äwaläsen? Jo, ekj woa hia soo von 17 bat 21 mol läsen. Okay. Doch soo aus de Herr eenem jiedrem toojedeelt haft, soo aus Gott eenem jiedrem beroopen haft, soo saul hee waundlen, un soo ordn ekj en aule Jemeenden aun. Es wäa beschnäden beroopen worden, hee saul nich de Väahut vetrakjen. Es wäa en de Väahut beroopen worden, soo lot hee sikj nich beschnieden. De Beschniedunk es nuscht un de Onbeschniedunk es nuscht, sonda daut Hoolen de Jebooten Gottes. Un jiedra bliewt en de Beroopungen, en dee hee beroopen worden es. Best du aus Sklow beroopen worden, die saul nuscht doaraun lieden, oba wan du uk frie woaren kaust, soo benutzt daut väl mea. Okay. Soo, wan wie dit wellen em Kontext hoolen, dan ieeschtlich mol, wan et sajen deit en dän 17. Varsch, soo aus wie beroopen sent, daut es een aundret Wuat von, soo aus du wieescht, aus du die bekjieren deetst, aus du toom Gloowen kjeemst, soo saust du bliewen. Un daut, ekj denkj, Menschen kjennen doa veleicht, krakjt soo aus du sajchst, un ekj weet nich krakjt, waut von sennen dee Froagen doonen, un dan mott eena dan waut roden, oba wie woaren hia dan bloos en dit bliewen. Oba hia sajcht et en dän 17. Varsch, aus du beroopen best, un dan Varsch 18 sajcht et daut wada, wieescht du beschnäden, aus du beroopen woascht. Un soo, un daut jeit dan een langet Enj om daut. Un ekj well daut noch eemol wada opphäwen, daut es wichtich, daut wie daut daut wie daut em Kontext hoolen, dan daut wie daut kjikjen dan om waut et gonen deit. Un hia jeit daut om, wie haben hia aul ea en disem Kapitel, von Varsch 1 wieda, doa rät et von woo een poa Lied sikj sellen omgonen met eena met dän aundren. Un dan wieda Varsch 10 un wieda, doa deit et dan räden von wan irjentwäa toom Gloowen komen deit, dee saul siene Fru doawäajen nich divorcen. Dee saul nich scheiden von siene Fru, dee saul bie siene Fru bliewen, wan de Fru daut doawäajen deit, un krakjt soo fa dän Maun. Daut jeit hia om veschiedne soone Dinja aus daut. Un hia krakjt daut äwa de Beschniedunk eemol, oba hee deit uk noch wieda. Un hee sajcht hia, de Beschniedunk es nuscht, de Onbeschniedunk es nuscht. Un dan, un ekj moak daut uk daut en Varsch 21 hia sajcht hee, wie stonen Sklowen, wäa en de Welt wudd jemols jedocht haben, daut wan wäa een Sklow es, daut dee saul bie daut bliewen, daut dee saul en de Sklowarie bliewen. Wie Dietsche, wie doonen aul sea leicht irjentwua hantrakjen, wäajen ons jeit daut veleicht too knaup. Un ekj beschullich uk kjeenen nich fa daut, oba ekj weet sea secha, daut wan wie ons aun dän Formen aunstalen dan von de Bibel, dan wudden wie daut veleicht nich soo schwind doonen. Un hia sajcht et soogoa, wan wie een Sklow sent, aus wie toom Gloowen kjeemen, dan sell wie bie daut bliewen. Oba wan wie kjennen frie woaren, dan goot. Oba soo, daut jeit dolla om daut. Un doa sent uk een poa aundre Bibelvarschen, wua daut uk soo steit, wua daut uk met dise Dinja räden deit. Ekj denkj besonda aun Lukas Kapitel, ekj jleew daut es 3 un 14. Hia rät Jesus too, ieescht een kjlien bät wieda trigj dan. Doa woat am jefroacht, doa kjeem een Taxkollekta aun, Varsch 12, un no am un wull uk jetauft sennen, un dan säd hee to am, waut saul ekj dan nu doonen? Un hia es krakjt dautselwje Thema. Un Jesus sajcht to däm, hee saul wieda Tax kollekten, bloos hee saul daut oprechtich doonen, hee saul nich däm aufgonen un soo wieda. Un dan fuaz besied steit een Soldot un sajcht hee, jo, ekj. Un dan sajcht hee krakjt soo to däm. Ekj denkj, waut wie hia noch soo wiet rutnämen kjennen ut disen Tekst hia, es daut wie sellen tofräd sennen met daut, wua wie sent. Nä, wie kjennen doa aule Sorten mank nämen. Wie wellen oppaussen, daut wie nich aule Sorten mank nämen doonen, waut doa nich hanhieren deit. Wiels wie kjennen boolt soo wiet aufkomen, un daut es waut daut väle Mol deit, es doa woat irjentwua een Varsch bloos met eene Sach, oba ekj jleew, daut Hauptdinkj hia es, daut wie sellen tofräd sennen. Un dan kjrichst du met Kjoakj, wan irjentwäa denkjen deit, daut ekj hab mie bekjieet un hia soo es daut Evangelium nich soo kloa aus et saul sennen, ekj well wieda gonen. Ekj denkj, wan een Mensch kaun en soon Faul es, daut sikj dan aunstalen un sajen, ekj well krakjt hia een Licht sennen, ekj well krakjt hia een Zeichnis sennen, ekj well mienen Gloowen hia krakjt utläwen. Schauft je nich aulawäajen un emma, dee jeft je noch väle Mol Trubbel, oba ekj denkj hia, daut jratste Dinkj, waut ekj hia wudd rutnämen, es krakjt dit, daut wie sellen tofräd sennen aun daut, wua wie bennen sent. Nich ontofräd woaren met daut un bloos eefach vesieekjen daut uttoläwen. Ekj saj daut noch jieda Mol, wan irjentwäa sikj bekjieren deit, dan mott aules fuaz jeendat. Un ekj denkj, daut wie wudden gaunz bäta sennen. Jesus säd to de Farisäa, sajcht hee, jie doonen von jun Goaden daut Tieendel aufdeelen. Soo nau wieren dee, soo jesazlich wieren dee. Daut, waut dee ut dän Goaden rutkjrieen, daut deeden dee daut Tieendel aufdeelen. Dan sajcht hee, dit haud jie sult doonen. Un dan sajcht hee, jie doonen daut Jesaz un Jerajchtichkjeit, doo jie nich aun focussen, jie doonen bloos aun dit. Un dan sajcht hee, jie hauden dit sult doonen. Un dan sajcht hee, oba dit sull jie uk. Un wie doonen väle Mol, daut wie seenen, daut irjentwäa kjemt toom Gloowen. Un wan wie nich toom Gloowen jekomen sent, dan mott aules fuaz jeendat. Un ekj denkj, daut es nich needich. Ekj jleew, daut es enne Werkjlichkjeit, daut es daut een schlajchtet Zeichnis fa mie. Ekj denkj, wie kjennen väl bäta een Zeichnis sennen to onse Famielje. Daut es je onse ieeschte Mission, wan wäa sikj bekjieren deit. De ieeschte Mission es onse Kjinja, ons Ehepartna, ons Ehepartna ieescht, onse Kjinja, onse Jeschwista. Daut es de ieeschte Städ, wua wie sellen daut Evangelium vesieekjen wieda to räden. Un wie doonen ons väle Mol de Finja schnieden, krakjt met soone Dinja aus dit. Bloos fuaz aunfangen to endren, wan daut nich onbedinjt eene Sind es, oba ekj jleew aun sikj selfst, ekj jleew, wie kjennen doa noch Dinja rutläsen, waut nich goot sent. Ekj weet uk mol waut, ekj wia aul jewesset opp, ekj haud, wia Zentrum derchjegonen, ekj haud Läwen kloa jekjräajen. Un wan ekj dan noch mol irjentwua wäm sach, un hia es veleicht een kjlien bät empfindlich, oba ekj well bloos sajen, fa waut fa mie dan wia. Wan ekj dan irjentwua wäm sach, dee haud een Boat un dee haud soone leiwende Bekjsen aun, soo. Dan docht ekj soo, okay, to dän kaun ekj mie woagen to räden. Oba dee waut de Schrutsfettje wieren aun, dee doonen sikj too groot fa mie. Un soo, un dan wudd ekj, oh jo, to dee wudd ekj mie han, oh jo, jewoagt von to räden von de Bibel. Un dan, doa wieren soone, dee bleewen dan uk en Daut es woo see ea wieren en de Jleewinj, nu kjanen see Christus, un dan feel ekj mie väl ea doano, daut ekj kaun met dee metpaussen tosamen. Dit sent feine Menschen. Un krakjt soo aus du Menschen aufläsen deist met waut dee aunhaben, soo doonen de aundre ons uk aufläsen. Väle wudden sajen, wie brucken nich soo stolt sennen. Na, nä, ekj schauf doa, fa mie schauf ekj doa emma aun, daut ekj een Mensch nich wudd, nich däm aufläsen von wäa hee es, ea ekj dän kjanen doo. Dan ieescht mol daut Frucht beobachten. Oba meist kjikjt een jieda eena daut, wan hee enne Stow nenkjemt, du sitst waut dee aunhaft, dee deist dän fuaz en eene Kategorie irjentwua nenn. Daut es väl weisa, eemol wachten un daut, oba dee doonen. Un von onse Sied aus Christen, dan sell wie uk jewesenhauft sennen äwa dee Dinja uk. Ekj jleew, daut wie kjennen doamet uk. Ekj wudd noch jlikj de aundre Varsch, waut soo sea bekaunt es, waut väl jebrukt woat ut 2. Timotäus. 2. Timotäus en Kapitel 3 un Varsch 14 es daut, jleew ekj. Un doa sajcht hee, un daut sent wie, jleew ekj, aul meist aula bekaunt met, daut de Menschen dit väl mol brucken wudden, dise Varsch es gaunz ut Kontext, dee es ut däm Senn rutjenomen von waut de Bibel hia en de Werkjlichkjeit well bejennen. Wurscht du dee mol läsen? Jo, daut sajcht hia: "Oba du bliew en däm, waut du jelieet hast." Well jie noch mol weeten, oba wie dän gaunz läsen. "Un wuavon du gaunz äwazeicht best, daut du weetst, von wäm du jelieet hast." Un waut sajcht hee wieda? En de 15. Varsch sajcht hee: "Un von Kjintheit hast du de Heilje Schreft jekjant." Daut kjemt hia met daut toop. Ekj hab een eldren Frint, nich oolt, een eldren Frint, dee wudd emma, weetst, met dit kjemt fuaz noch de Jedanken toop, daut wie sellen nich too väl lieren. Wie sellen, fa weinja, je weinja wie weeten, je weinja woa wie veauntwuatlich sennen. De Brooda haud een sea scheenen Spruch emma. Hee säd, wie woaren fa daut veauntwuatlich sennen, waut wie hauden kunt weeten. Un hia, wan wie een kjlien bät wieda läsen, dan sajcht hee fuaz, daut hee von Kjintheit aun de Schreft jekjant un de Schreft haft am weis jemoakt, daut hee jerat es derch daut, daut hee sienen Gloowen haft en Jesus Christus jesat. Wan wie dise Dinja nu aula toop nämen, dan dit en 1. Korinta Kapitel 7 un 17 un wieda, un dan noch Lukas Kapitel 3, Varsch 14. Ekj jleew, wie kjrieen dan eemol een Bilt von, wan du die bekjieren deist, du darfst nich aules endren. Un oba gaunz vesecha, wan wie mol sajen, irjentwäa saul bie daut bliewen, waut hee jelieet haft. Saul de Nazi, waut de Juden doot moaken deed, saul dee bie daut bliewen, de Voda, wan de Voda soont jedonen haft? Ooda irjentwäa haft een Voda jehaut, waut doa irjentwaut fa Jeltmoakerie jehaut haft, waut doa nich oprechtich es. Wie wudden je leicht boolt Drugs oppnanen, oba daut jeft uk noch aundre Wäaj von nich oprechtich omgonen met Jelt. Sell wie bie daut bliewen? Absolut nich. Dit sajcht ons hia, waut daut es. Daut es toom daut wie kjennen to eene Radunk komen un daut wie kjennen frie en Jesus sennen. Daut es om waut dit aula gonen deit. Emma wada fresch. Daut ieeschtlich deit hee ons raden. Daut es sien ieeschtet Ziel. Un tweedens es hee, hee deit ons gaunze Läwenstiet formt hee ons, wiels hee woat moaken von ons, waut Christus woat likjnen. Jo, un soo es en Galata noch eemol, daut dee, wan haben wie wäajen de Beschniedunk doa bie ons soo stoakj jebläwen. Doa sajcht hee soo, daut de Beschniedunk, wan dee sajcht, de Beschniedunk es nu nuscht. Un dan sajcht hee, wan wie nich em Hoat sent beschnäden, daut jeit krakjt no waut du sajchst. Krakjt. Ieescht es de Radunk. Un de Beschniedunk es nu, wan wie sent wada jebuaren, dan sent wie beschnäden. Nich? Un dan, wan, un doa sell wie dan bliewen un dan uk dise aundre Dinja. Oba ekj denkj, daut es fein, foadich. Ekj jleew uk, met de aula toop kjemt daut gaunz kloa rut. Jo, ekj wudd noch eemol jlikj sajen, wan daut nich kloa jenuach es, dan kjenn jie die aunroopen un froagen un dan doo wie daut noch wieda vesieekjen to beauntwuaden. Oba ekj jleew, dit es eemol kort, en 15 Minuten kaun jie nich sea väl. Wan eena kort foat, dan hieet eena doa 45 Minuten aun, dan kjenn wie mea beschekjen. Jo. Jo, nu sea goot. Un ekj well noch wada miene Phonenumma aunjäwen fa dee, waut soo dan wellen aunroopen un froagen. Wie freien ons, wie haben feine Froagen jekjräajen. Un ekj wudd wieda sajen, froagt wieda. Miene Phonenumma es 806 401 1197. Roopt aun un stalt Froagen. Un wan jie soo feelen, daut ekj hab daut nich gaunz to hoolen jekjräajen, dan daut noch eemol deepa froagen, ooda noch aundre Wajch froagen. Ooda wan wie hia daut haben väajebrocht un dee sent noch eene aundre Froag oppjekomen, een aundren Wajch haben, dan roopt aun un froagt. Un soo, ons Ziel es bloos, daut wie wellen deepa daut Wuat Gottes studieren, fa ons daut et toom Gooden wäajen, dit studieren wie väl dolla. Un dan uk veleicht fa junt, hopentlich moakt junt daut Moot, daut Wuat Gottes to studieren. Amen. Soo, jo, bat hia, dan mucht Gott junt wieda säajnen un eene goode Tiet wieda un dankscheen fa de Wiedaschekjen un daut nich vejäten, Dumen no hecht un subscribe.